Амма улууһун Болугур нэһилиэгин Омоллоон учаастагар саха сүөһүтэ генофонднай тэрилтэ саха боруодалаах ыччат сүөһүнү уотар былаһааккатын арыйда. Манна республика улуустарыттан биэһэн саха оҕуһун түмэн үчүгэй аһылыкка сэтинньигэ диэри туруоруохтара. Амматааҕы коллегам Лия Яковлева салҕыыр. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин Омоллоон учаастагар быйыл Саха Өрөспүүбүлүкэтин Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин саҥа бырайыагын үлэҕэ киллэриэҕэ. Ол курдук саха ыччат сүөһүтүн уотууга туһуламмыт анал былаһааккатыгар быйылгы сылга биэһин төбөнү киллэрэн анаан-минээн көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Бу сүөһүгэ эмиэ туох рекомендация оҥороннор эбии үлэлиэхпит. Онон аҥардас ол эрэ буолбакка сип-сибиэһэй АУо Амгинскай бурдуга үс көрүҥэ сэлиэһинэй ячмень 5-600 граммы ылбыт киһи диэн баҕарабыт гынан уустук соҕус задача буолара буолуо. Былаһаакканы Болугур нэһилиэгин Күллэги учаастагар саха ынаҕын иитиитинэн дьарыктанар Трофим Окороков тутан үлэҕэ киллэрдэ. Бу ыччат сүөһү идэһэ өлөрүллүөр диэри сабыылаах сарайга туруоҕа. Бу Күллэгини биһиги көрө проляшайбы манна так бу зоотехник асир ити уол зоотехник кини манна урули гынар. Икки үлэһит көһүннүк бар манна бу специально баларга. Ото күһүн ол үчүгдэр бу Аммаҕа биһиэнэ холобура олох үчүгдэр диибин мин. Бүтүннүү тас өттө ЭЦ ЭЦ буолар. Биһиэнэ үрэххэ турар дии. Онно манна мэччиэллэр, онно мэччиэллэр, гынан отун састааба атын буолан кини хайдах эрэ уойар интэриэһинэй баайдык. Саҥа былаһааккаҕа күн бүгүн Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕыттан, Өргөннөөх учаастагыттан 14 сүөһүнү аҕалбыттар. Ону кытта Нам Таастааҕыттан, Горнай Маҕараһыттан уонна Болугуртан ыччат сүөһү уотууга кэлэн туруохтаах. Ыччат сүөһүтэ буолла холобур икки аҥаар саастааҕар буоллаҕына, холобур симмэттээх сүөһүтэ 305 иҥ киилин биэрэ буоллар 295 ити уоппакка атыһы, онтон ынаҕа 325 киилэ. Ол иһин буолла дьэ били бу уопут оҥорон көрүөхтээхпит сөп. Бу уопут оҥорорбутугар биһиэнэр дьэ маннык туран комбикорма сиэхтээхтэр уонна мэччийиэхтээхтэр буолла дии. Оччоҕуна буола бу саха сүөһүтэ дьэ кырдьык бу балтараа айга төһө киилэ төһө эбиллэр эбитий диэн. Аны күһүн сэтинньигэ идэһэ бырааһынньыгын иннинэ Саха ынаҕа тэрилтэ Амма сиригэр-уотугар төлөһүйбүт сүөһүлэртэн бородууксуйаны өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар таһаарыаҕа. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.